Украинатааҕы иирсээни тохтотор туһунан былаана СМИ-гэ киэҥник тарҕанна. Маныаха экспертэр бу былаан Владимир Путин туруорсар этиилэригэр олоҕурбут дуу, бу маны кытары сөпсөспүт дуу курдук этэллэр. Америка былаана 28 пунктан турар, маныаха Россияҕа Украина соҕуруу өттүн биэрии эмиэ баар дииллэр. Аны Донбасстан бүтүннүү тахсан барыахтаахтар, онтон Донецкай, Крым уонна Луганскай нуучча сирэ буолар. Нуучча тылын официальнай судаарыстыбаннай тыл диэн билиниэхтээхтэр уонна армиятын ахсаанын икки төгүл аччатыахтаах диэн суруйаллар. Сэтинньи сүрбэ күнүгэр Зеленскэй Америка Холбоһуктаах Штаттарын армиятын министрэ Дэниел Дрисколаны кытары көрсүбүт. Уонна бу былааны түһэрсэргэ бииргэ үлэлэһиэхпит диэн эппит. Ол эрээри Зеленскэй ньимийэн олорор, билиҥҥитэ тугу да саҥарбат. Онтон соҕурууҥҥу СМИлэр былааны сэтинньи бүтүөр диэри баттаһыахтара диэн билгэлииллэр. Төһөтө чахчытын этэргэ дылы айбыт таҥара эрэ билэн эрдэҕэ. Уонна онтон күн-дьыл эрэ көрдөрүөҕэ. Эһиги нэдиэлэ сүрүн түгэннэрин түмэр күнтэн күн биэриини көрөҕүт. Студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Үтүө күнүнэн! 19 төгүлүн ыытыллар транспорт нэдиэлэтигэр Ил Дархан кытынна. Саха сирин аэропортарын тутуу Өлүөнэ муостата саҥа суоллар туһунан киэҥ далааһыннаах сөбүлэҥи дьүүллэһиини тэрийдэ. Дьокуускайга аргы иһиитэ аччаабыт, аһыы утаҕы атыылааччы ахсаана да аҕыйаабыт диэн статистика көрдөрөр. Онтон улуустарга балаһыанньа хайдаҕый? Кыстык хаамыыта этэҥҥэ, от да тиийэр, эбиэ аһылык да баһаам. Хаһаайыстыбалар идэһэни хамаҕатык атыыга таһаардылар. Эт сыанатын ырытыахпыт. Ардай аһыылааҕы бултааччылар Уус Алдаҥҥа муһуннулар. Бөрөнү бултааһын кыһалҕаларын биир идэлээхтэрин сырдаталлар. Маны тэҥэ бултааһыҥҥа саҥа уларыйыылары ыалдьыты кытары кэпсэтиэхпит. Уот Дьулустаан ТЭФИ кыайыылааҕа. 5 сыл иһигэр саха телевидениетэ үһүс өрөгөй арфейы тутта. Онтон кэлэр нэдиэлэттэн сахалыы эфири сэргээччилэргэ Иччитэх сир диэн саҥа сериал тахсыаҕа. Тымныы оҕуһун мифологиятын, саха тымныытын халандаарын хаамыытын Россиятааҕы гидрометия киин сэргээтэ. Госдума дойду 2026 сылга дылы уонна былааннаммыт 2027-28 сыллардааҕы бюджетын бигэргэттэ. Внутренний валовой продукта 233 триллион 67 миллиардынан быһылынна. Инфляция 4 бырыһыантан үрдүө суоҕа диэтилэр. Бюджет дохуоттаах чааһа 4 триллиону куоһарда, ороскуот 4 триллион кэриҥэ элбэх. Онон хааһына тиийбэт чааһа 3 триллион 783 миллиард 435 мөлүйүөҥҥэ тэҥнэһиэҕэ. Тиийинэн олоруу эһиил 18 тыһыынча 9 мөһөөх 39 солкуобай буолуоҕа, үлэлиир нэһилиэнньэҕэ 20 тыһыынча 6 мөһөөх 44 солкуобайынан быһылынна, пенсиялээхтэр 16 тыһыынча 288 солкуобайга тэҥнэһиэхтэрэ. Маны тэҥэ Госдума депутаттара үһүс бүтэһиктээх ааҕыыга НДС ставкатын 2 бырыһыанынан үрдэтэри бигэргэттилэр. Кэлэр сыл саҥатыттан нолуокка эбиллии 22 бырыһыан буолуоҕа. Бу сокуону 343 Госдума депутата өйөөтө. Бу үрдээбит 2 бырыһыаны оборонаҕа уонна куттала суох буолууга ыытыахтара диэн үп министерствотын пресс-киинэ иһитиннэрэн турар. НДС диэн тугуй диэтэххэ, эбии турар сыанаҕа нолуок. Холобура, маҕаһыынтан 2 мөһөөх 4 солкуобайга кэмпиэт атыластахха, 2 мөһөөх бу кэмпиэт бэйэтин сыаната, онтон 4 солкуобай бу 20 бырыһыаннаах НДС. Нолуогу урбаан буолбакка атыылаһааччы төлүүр. Урбаанньыт бу харчыны ылар уонна бюджекка төнүннэрэр. Онон бу 4 солкуобай урбаанньыт харчыта буолбакка, судаарыстыба харчыта буолар. Ол эрэн чэпчэтиилээх 10 бырыһыаннаах НДС бары социальнай табаардарга оннунан хаалыахтаах. Манна ас-үөл, эм-томп, оҕо табаара онтон да атын киирэр. НДС бу федеральнай бюджет дохуотун сүрүн чааһа буолар. Россияҕа оҥоһуллар табаартан 8,7 триллион солкуобай киирэр. Онтон тас дойдулартан киирэн Россияҕа атланар табаардартан 663 миллиард солкуобай бюджекка үргүлдьү ааһар. Москваҕа 19 төгүлүн транспорт нэдиэлэтэ тэрилиннэ. Форум кэмигэр Ил Дархан Россия транспортка министрэ Андрей Никитинныын көрүстэ. Бэбиэскэҕэ киирбит биир сүрүн хайысха Север-Юг диэн бөдөҥ транспорт коридорун тэрийии буолар. Бу бырайыак Кытайы Хотугу муораҕа Саха сиринэн таһаарыахтаах. Баараҕай тутууну бүтүн дойду киэҥ иҥнээх сирин-уотун сайдыытыгар улахан оруоллаах диэн бэлиэтииллэр. Өрүттэр маны тэҥэ Өлүөнэ эбэни туоруур муоста туһунан кэпсэттилэр, чуолаан Федеральнай хааһынаттан киириэхтээх харчыны эрдэ аһардар туһунан кэпсэтиини ыыттылар. Ил Дархан Айсен Николаев Росавиация салайааччыта Дмитрий Ядровы кытары уонна транспорт министрин солбуйааччыта Валентин Ивановы кытары көрүстэ. Сүрүн теманан Зырянка бөһүөлэгэр саҥа аэропорду тутуу тула буолла. Үөһэ Халыма олохтоохторугар тыын боппуруос буоларын Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ 2030 сылга диэри Полярнай уонна Ньурба аэропортарын тутуу саҕаланыахтаах. Хотугу сир аэропортара хампаанньа үчүгэйдик үлэлиирин туһугар техниканы саҥардыы уонна уопсай көмө наада диэн Ил Дархан туруоруста. Национальнай бырайыактар үбүлээһиннэринэн Өлүөхүмэ уонна Мииринэй куораттар аэропортара тутуллаллар, эһиил үлэҕэ киириэхтээхтэр. Обсуждались вопросы субсидирования по магистральным маршрутам. И ждем результатов комиссии. Безусловно, скажем, какие субсидии будут, были выделены нашим авиакомпаниям Якутия и Алроса по основным магистральным маршрутам из Якутска и Мирного до Москвы, до Санкт-Петербурга, до Новосибирска. Маны тэҥэ транспорт форумун хонуутугар Саха сирэ Иркутскай уобалаһы кытары Таксимо Мииринэй икки ардыгар суолу тутууга илии баттастылар. Бу үлэҕэ киирдэҕинэ Мииринэй Буратиятааҕы Таксимо тимир суол станциятыгар быһа тахсар кыахтанар. Бу суол улахан аҥара Иркутскай уобалаһынан ааһыаҕа, ол эрэн Саха сирин арҕаа оройуоннарыгар бу суол хорук тымыр буолуоҕа. Ленскэйтэр Кропоткин диэн Иркутскай уобалас Бодойботооҕу оройуонугар диэри быһа тахсар кыахтаныахтара. Үс региону хабар суолу Полюс компания сүрүннүөҕэ. Новые круглогодичные дороги, которые позволят уйти от временного сегодня временных дорог Зимника, Тасурях, Верхнемаркова и обеспечит э, наш э, западный э, промышленный район круглогодичной связью, и что даст, придаст, безусловно, импульс развитию экономики и, и прежде всего будет способствовать качеству и безопасности передвижения на автомобильных дорогах. Онтон уу суолун тула Айсен Николаев муора уонна өрүс транспорын федеральнай агентствотын салайааччытын урукку биһиги республикабыт правительствотын председателин Андрей Тарасенконы кытары көрүстэ. Булун улууһун Найба нэһилиэгэр муора пордун тутан 2035 сылга диэри хотугу муора суолларын сайдыытыгар киллэрэри кэпсэттилэр. Маны тэҥэ Ыспыын 600 диэн өрүстэргэ сылдьар суудуналары саҥардыыны дьүүллэстилэр. Саха сиригэр сайынын маннык биэһэн суудуна Яанах, Индигир, Халыма өрүстэринэн сүүрэр. Бу курдук уу аалын Жатайдааҕы судоверфь оҥоруон сөбүн Ил Дархан эттэ. Нам хотелось бы, э, чтобы типовой универсальный проект э, судна, э, который мог бы перевозить как и сухогруз, так и налив, соответствующей осадкой на быстромелеющих реках, типа СПН-600, безусловно, был разработан, мог производиться, в том числе и на мощностях нашей Жатайской судоверфи. Жатайская судоверфь э, способна э, работать э, и производить такие типы судов. Более того, она способна работать с арктическим классом 4.5 и производить компоненты для ARC-6, ARC-7. Как бы. Серьезный ледовый класс, максимальный практически, который может работать в том числе на Севморпути. Дойдуга ол иһигэр Саха сиригэр арга тыыта аччаата диэн бэлиэтээтилэр. Россия доруобуйа харыстабылын министерствота сылга биир киһи сэттэ сыала 74 литрэ аһыы утаҕы иһэр диэн статистика чахчытын таһаарда. Бу кэнники 25 сылга кыра көрдөрүү. Дьокуускайга 2021 сыллаахха куорат биир олохтооҕугар 6 сылай 9 литрэ аргы сылга тахсар эбит буоллаҕына, билигин аччаан 5 сылай 6 литрэҕэ диэри түспүт. Ол эбэтэр 19 бырыһыанынан аччаабыт. Аны арыгы атыылыыр лицензиялаахтар эмиэ аччаабыттар. Билигин 204 тэрилтэ манан дьарыктанар. Биэс сыл анараа өттүгэр 337 тэрилтэ аһыы утаҕы атыылыыр эбит. Ол эрэн улуустарга кэнники кэмҥэ аргы атыыта элбээтэ дииллэр. Ордук киин куораттарга хас хардыҥ аайы аһыы утаҕа атыылыыр лааппылар харахха быраҕыллаллар. Уопсастыба бу боппуруоска болҕомтону биллэн турар уурар эрээри, араас бобуу хааччах киллэрэн босхо сатаабыт үрдүнэн син биир тэнийэн элбээн иһэллэр. Онтон Бүлүү улууһугар бу тиэмэҕэ үлэ күүскэ хонтуруолланар. Ол туһунан кэлэр сюжекка. Быйылгы сылга статистика көрдөрөрүнэн, Арассыыйаҕа аһыы утаҕы иһии 26 сыл иһигэр саамай алын таһымҥа тиийэн намтаабыта биллэр. Бу үчүгэй көрдөрүү эрээри, арыгы атыылыыр лааппы күннэтэ элбиир. Төһө да аргыны атыылааһын күнүс икки чаастан аҕыс чааска дылы хааччахтаммытын иһин, ону кэһии, сокуоннай сааһын ситэ илик оҕолорго атыылааһын, итиэннэ акциһа суох табаары атыыга таһаарыыга буруй тахсар түгэннэрэ баар. Бүлүү улууһун администрациятыгар арыгыны бэрээдэктиир сыалтан 2018 сыллаахха уураах ылыллыбыта. Ол уурааҕынан арыгыны атыылааһын социальнай объектартан төһө ыраах турарын быһаарар уураах буолар. Ону хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ дистанциятын быһаарбыта. Онтон 2023 сыллаахха федеральнай сокуоҥҥа эппиэттиир гына уларытыы киллэриллибитэ. Ол сокуоҥҥа Онон олоҕуран, билигин ол уураах үлэлии турар 2023 сыллааҕы улуус дьаһалтатын официальнай сайтыгар таһаарыллан турар. Урукку сылларга маҕаһыын аайы арыгы атыыланар эбит буоллаҕына, билигин усулуобуйатыгар, миэстэтигэр сокуоҥҥа уларыйыы киирэн, хааччахтааһын күүһүрдэ. Холобура, Бүлүү куоратыгар баар түүҥҥү кулуубу үөрэх тэрилтэтиттэн, уһуйаантан чугас турар буолан, үлэтин тохтоттулар. Аһыы утаҕы атыылыыр маҕаһыыннарга законнай сааһын ситэ илик оҕолорго аргы атыылааһынын уонна сөптөөх бириэмэ эрэсиимин кэһэн туран аргы атыылааһынын утары охсуһар үлэтин 10 ый түмүгүнэн 17 административнай бэрээдэги кэһии бэлиэтэннэ. Ол түмүгэр 2 100 кэриҥэ лиитэрэ аһыы утах былдьанна, түөрт эпизодтаах уголовнай дьыала тэрилиннэ, 12 административнай протокол толорулунна. Бу курдук итирдэр утахтар, ол иһигэр пиибэ эргиирин хонтуруоллуур үлэ Бүлүү улууһугар күүскэ ыытыллар. Бу барыта олохтоохтор нус-хас олохтоноллоругар, бэрээдэк да көнөрүгэр туһуланар. Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү, Күнтэн күн. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, холканньа көрсөхпүт. Эһиги күнтэн күн биэриини көрөҕүт, биэриини салгыыбын. Бу күҥҥэ хотоҥҥо 183 тыһыынча 870 ынах сүөһү, ол иһигэр 67 тыһыынча 17 ынах кыстыыр. Сыһыыга 226 тыһыынча 654 сылгы, ол иһигэр 116 тыһыынча 385 сылдьар. Былырыҥҥытааҕар ынах ахсаана үс сылы сэттэ бырыһыанынан аҕыйаабыт. Сылгы ахсаана эмиэ көҕүрүүр. Бу күҥҥэ номнуо 787 сылгы эбии хатыыга киирбит. Сүөһүнү сылгыны хатыыга 383 тыһыынча 400 тонна от бэлэмнэммит. Хаар халыҥнык түһэн, сылгы кыстыгар моһуоктары көрсөн эрэр хотугу улуустарга Абыйга, Муомаҕа, Үөһээ Дьааҥыга уонна Эбээн Бытантайга оту тиэйиигэ көмө оҥоһуллуоҕа. Онтон Өймөкөөҥҥө кыһыҥҥы суол турдаҕына аҕыйах массыына оту ситэри тиксэриэхэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биллэриллибит тыа хаһаайыстыбатын үс сыллаах үлэтэ быйыл түмүктэнэр. Нэһилиэктэргэ хороҕор муостааҕы дэлэтэр туһуттан хаһаайыстыбалары өйүүр, бигэ туруктаах буоларын ситиһэр сыаллаах улуус баһылыгын грана олохтонон саҥа хотоннор тутуллан тыа сирин кэскилин түстэһэллэр. Моорук нэһилиэгэр улуус баһылыгын граныгар тиксибит Суола кээпэрэтиип биэһин төбөнү батарар аныгылыы хотоно үлэҕэ киирдэ. Гульнара Аммосова салгыыр. Моорук нэһилиэгэр аныгылыы матырыйаалларынан тутуллубут биэһин төбөҕө анаммыт саҥа хотон үөрүүлээх быһыыга үлэҕэ киирдэ. Улууска өссө биир хаһаайыстыба үлэлиир условията тубуста. Кэккэ сылларга улуус баһылыгын грана олохтонон тыа сиригэр хороҕор муостааҕы иитэр, тутар хаһаайыстыбалар тустаах өйөбүлү ылан, саҥалыы хотоннору туттан тыа сирин сүрүн дьарыгын сөргүтэн үлэлииллэр. Билигин наһаа боростуой оһох кэмҥэ олоробут, ол гынан баран бу араас государственный программаларбыт үлэлииллэр, улууспутугар бу граннары олохтоон турабыт уонна бу хаһаайыстыбалар бэйэлэрин үптэрин-харчыларын уганнар бу маннык тутуулар олоххо киирдилэр. Быйыл осы сэттэ хотону тутан хаалаабыппыт биһиги. Оннук уоннартан бу күннэргэ бу ахсынньы ыйа ааспакка тураммыт эмиэ бу хотоннорбут олоххо киллэриэхпит. Суола кооператив сыспа сиэллээҕи итиэннэ сүөһү көрүүтүнэн дьарыктанар. Быйыл 62 төбө сүөһү кыстыкка киирдэ. Хаһаайыстыба өлгөм үүтү ыан Табаҕатааҕы үүт собуотугар туттараллар. Быйылгы үүккэ былааннара 84 тонна. Үрүн илгэни үрүлүтэн, бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйатын дэлэтиигэ сүҥкэн үлэлээх тутаах хаһаайыстыбанан буолар. Улуус баһылыгын граныгар кыттаммыт быйыл 6 миллион ылбыппыт. Уонна бэйэбит хаһаайыстыба финансовай өттүнэн эбии уган 3 мөлүйүөнү эбии угаммыт 9 мөлүйүөннээх уопсайа хотон хотон тутуллан турар. Бу хотоммут курааннаах буоларыгар холобура биһиэхэ ититии наада. Онтон быһыттан быйыл кайтарбата, эһиил оттон сылытыы киирэрэ буоллар биһиги бу хотоҥҥо олох үлэлииргэ олох үчүгэй условия тэриллиэ этэ диэммит баҕарабыт. Бу курдук нэһилиэктэргэ хаһаайыстыбалар бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйатын дэлэтиигэ үлэлэһэн саҥа тупсаҕай үлэлиир условия тэриллэн, биир да күн өрөбүлэ суох сыралаһан үлэлиир туруу үлэһит дьон тыа сирин кэхтибэт инникитин түстэһэллэр. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Моорук. Тыа хаһаайыстыбатын тиэмэтин салҕаатахха биллэн турар аһы-үөлү аттынан ааһар табыллыбат. Билигин киин куоракка чугастааҕы улуустартан эт, хоту оройуоннартан балык хамаҕатык киирэн атыыга таҕыста. Биллэн турар, сыана былырыыҥҥаттан лаппа үрдээбитэ көстөр. Бу күннэргэ Саха сирэ хаһыакка суруналыыс Ангелина Васильева эт сыаната тоҕо үрдүүрүй диэн ыстатыйата таҕыста. Ынах иһин сыаната аҕыс мөһөөх тыһыынча солкуобай, хаана тоҕус мөһөөх тыһыынча 200 холкуобай буолбутун хара иһи ынах этин сыанатыгар тэҥнии сыспыттарын сөхпүтүн суруйда. Холобур, Бурятияҕа былырыын ынах иһин биир киилэтин сыаната мөһөөх биэн солкуобайга тэҥнэһэр диэн эбэн эппит. Кэлии ынах этэ Новосибирскай ынаҕын этэ холобура 6 мөһөөх 75-тэн саҕалаан 9 мөһөөх 4 солкуобайга тиийэ. Бүрээт этэ 6 мөһөөх 6 мөһөөх 70 солкуобайга. тэҥнэспит диэн санаатын үллэстэр. Дьикти ээ, ыраах сиртэн тиэйиллэр ороскуота биллэн, дьиҥэ, ол эт сыаната ыарахан буолуохтаах этэ диэн суруллубутун биир да тылын уларыппакка сүлэн ылан кэпсиибин уонна бу суруналыыһы кытары 100% сөбүлэһэбин. Мантан сиэттэрдэххэ, республика бэйэтин этинэн 28% эрэ хааччынар. Үүт аһынан 55%. Эт 72 бырыһыана тастан киирэр. Олохтоох оҥорон таһаараччыларга быйыл улуустарга субвенция харчыта 4,6 миллиард солкуобай, ол эбэтэр 60 аҥаар бырыһыан тиэрдиллэн турар. Быйыл Ил Түмэн тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар 14 аҥаар миллиарды көрбүтэ. Эһиил эмиэ бачча сумма ууруллан сытар. Улуустар тыа хаһаайыстыбатыгар боломуочуйаларын кэҥэтэн, бу хайысханан судаарыстыба көмөтө 8,9 миллиард солкуобайынан тэҥнэстэ. Бу былырыыҥҥытааҕар 17 бырыһыанынан элбэх. Эт сыаната тоҕо үрдүгүй диэн үгүс киһи ыйытар буолуохтаах. Маныаха атыылааччы ииппит-аһаппыт, көрбүт үлэтин тэҥэ уматыгын, отун, уотун сыанатын уонна буойуна өҥөтүн тиэйэр-таһар ороскуотун, атыыһыт хамнаһын учуоттуур буолуохтаах. Онтон тоҕо сыана үрдүүрүй уонна хонтуруол тоҕо суоҕуй диэн эмиэ ыйытар буолуохтааххыт. Маныаха правительство социальнай суолталаах табаардарга сыананы хонтуруоллуур. Бу испииһэккэ хомойуох иһин эт киирбэт. Аны эрдэ кэпсээбиппит курдук сүөһү сылгы ахсаана сыллата аҕыйыы турар. Төрүт көрүҥүнэн дьарыктаныан баҕалаах да аҕыйах. Сүөһүнү сылгыны идэ оҥостон көрөр дьон сааһырар, ыччат бу хайысхаҕа таласпат. Онон биллэн турар, хороҕой муостаах, сыспай сиэллээх ахсаана элбии илигинэ төрүт аспыт-үөлбүт сыаната өссө да үрдүү турара саарбахтаммат. Бааһынай ырынагын көрдөххө, чокурдаах чыыр балыга хамаҕатык барар, киилэтэ балтараа тыһыынчаттан саҕаланар. Ону таһынан собону атыылаһааччы элбэх, сыаната да удамыр. Маны сэргэ ырыынакка кыһыл балык арааһа эмиэ баар. Уонна биллэн турар, лааппа аайы сибиэһэй ыйынах, убаһа этэ турар. Ону таһынан Анаабыртан кэлбит таба этин булуохха да сөп. Онон харчылаах эрэ буоллахха, ас амтаннааҕа арааһа элбэх. Мэҥэ Хаҥалас Бүтэйдээхтэн кэлбит убаһа эттэрэ уонна ынах эттэрэ местный эттэр. Билигин барыта идэһэ өлөөн туох эт барыта сибиэһэ, свежемороженое уонна онно туох диэхпиний дьоннор ылаллар идэһэни идэһэ тугу дьаарбаҥката эҥин буолан бүттэ да буоллар кыралаан ыла тураллар. Дьоно буоллаҕына тоҕус мөһөөхтөн балтарааҕа Үчүгэй оҕустар тыһыынча аҕыска дылы атыылыыбыт. Оптом аҕыс мөһөөх, биэһин тоҕус мөһөөх. Уус Алдан улууһугар бөрөһүттэр форумнара 23 булчуту түмтэ. Арда ыһыылааҕы бултааччылар кэнники сылларга туох туһааннаах кыһалҕаны торумнастылар. Биирдэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Билигин биһиги Сэһэн Ардьыка аатынан улуус кыраайы үөрэтэр түмэлигэр кэлэн олоробут. Бу буллааны көрөн аһардыгыт былыр бөрөлү маннык хапкаандарынан бултаабыттар эбит. 1905 сыллардааҕы бу хапкаандар диэн түмэл үлэһиттэрэ иһитиннэрдилэр. Онтон бүгүн буллаана билиҥҥи кэм бөрөһүттэрэ кинилэр үлэлэрин, күннээҕи кыһалҕаларын долгутар боппуруостарын форумга ырытыһыахтара. Итиэннэ билиҥҥи булчуттар хайдах албастаах, хайдах хапкааннарынан ардай ыһыылааҕы бултууллар эбиттэрий билигин бараммыт билсиэхпит. Форум икки чааска араҕыста. Маҥнайгы чааһыгар ол эбэтэр мунньахха ааспыт кыһын хаар халыҥа 10-15 сантиметр эрэ буолан, тоҕус бөрө бултаммыта бэлиэтэннэ. Бөрөһүттэр тиэхиньикэлэригэр уматыгынан хааччыйыы боппуруостара киирдэ, итиэннэ өрөспүүбүлүкэттэн бөрө тириитигэр харчы күн бүгүҥҥэ диэри көрүллэ илигэ этилиннэ. Урукку дьылларга оттон опыт быһыытынан 2000 холобур 22 сыллаахха 27 бөрөнү бултаан тураллар. Кэнники бу 15 сылга улуус үрдүнэн ОСЭ 116 бөрө бултанна. Иккис чааһыгар быраактыка буолла. Манна Николай Свечников, Петр Охлопков, Николай Новгородов курдук онтон да атын уопуттаах булчуттар хайдах курдук толкуйдаан, мындырдаан, хапкааннарын иитэллэрин көрдөрдүлэр. Хапкаан оҕуһута үйэ аҥаарыттан ордук кэм устата уларыйа илик эбит. Арай тылын эрэ булчуттар бэйэлэрэ албастаан оҥороллор. Холобур, Николай Васильевич 2014 сылтан ыла биир даҕаны бөрөнү куоттарбатах. Уопсайа 38 ардай аһыылааҕы туппут. Биирдэ биир бөрө хапкааммын ыһан, ити былыргы бөрө бурдук тыла тостон хаалбыта. Онон ыһан баран барааммыта. Онтон иккиэлэр этэ. Онтон балтараа ый буолан баран кэлэннэр, ол иккиэн кэлэннэр биир атыыры тардыбыттара. Онно иитэммин атын сиртэн ол сиэмнэриттэн буолбута атын сиртэн иитэммин иккистээн үктэтэн ылбытым. Ону уже бу атаҕа манан быстан түспүт этэ тоҥо тостон уонна тириитэ бурдук оспут этэ түүтэ эрэ суох этэ кып-кыһылынан көрө сылдьар этэ. Бу иккистээн кэлэн үктээбитэ. Ол иһин ол биири да ыыта иликпин. Урут биир эмиэ манна ытыһыттан хаптара манан хаан бөҕө буолан манан ытыһын түбэгэйин хайа хапкаан хайа үктээммиттээх. Ол эмиэ кэнники кэлэн эмиэ иҥнибитэ ол. Хапкааны бөрө сылдьар суолугар уураллар. Булчут бэйэтин кэнниттэн суол хаалларыа суохтаах. Улуус бастыҥ сонордьуттара бөрөнү өйгүнэн эрэ кыайдаххына тутаҕын диэн үөрэтэллэрин эдэр булчут, сылгытын ардай аһыылаахха былдьаппыт Виктор Турантаев утаппыттыы иҥэриннэ. Биһиги дэриэбинэ олорор дьон быһыытынан сылгыбыт, сүөһүбүт бииргэ үлэлиибит, ону хоромньу таһаарбатын диэммит бу тыгырах бөрөнү бултааһыҥҥа аҕалааччы буолабын. Уонна оттон сүбэ-ама ыла бу конференция кэлэн турабын. Туохха биэрэллэр холобура? Ону бу хапкаан иитэллэрин көрдүм уонна уоссыана оттон бөрө хапкааҥҥа хайдах хаптарыа сөбүн ону сүбэ-ама ыла кэлэн турабын. Ардай ыһыылааҕы сойуолаһар сонордьуттарга үүммүт булт сезонугар байанайдара тосхойдун. Айаан Молукутум, Петр Угунов, Владимир Копырин күнтэн күн. Кылгас тохтобул кэннэ биэрибитин салгахпыт. Биэриини салгыыбын. Российскай Федерация наукаҕа уонна үрдүкү үөрэхтээһиҥҥэ министрэ Валерий Фальков Дьокуускайга үрдүк үөрэх кыһаларын кампуһун уонна аан дойдутааҕы Мамонт киинин тэрийиини өйөөтө. Кампус регион үс бастыҥ үөрэҕин түмэн Дьокуускай 66 кварталыгар федеральнай бырайыак чэрчитинэн тутуллуоҕа. Онтон киин палеонтологияны, биотехнология уонна ирбэт тоҥу үөрэтиигэ туһаланыаҕа. Улахан үлэ Арктика регионугар наука сайдыытыгар стратегическай суолталаах буолуоҕа. Маны сэргэ Саха сирин баһылыга Айсен Николаев бырайыак куорат маастар-былааныгар киирбитин туһунан иһитиннэрдэ. Именно бу мамонтовая фаунанан дьарыктанар наука үлэһиттэрэ бэйэлэрин концепцияларын кэпсээтилэр, доклад бөҕөтүн иһиттибит. Онон ол онно биһиги депутаттар вопрос биэрэммит итиннэ хайдах курдук гынан сайыннараммыт бу именно аан дойду центра буоларын хайдах ону оҥоробутун ону кэпсэттибит диэххэ. Биэрибит бүгүҥҥү ыалдьыта экология, айылҕа харыстабылын уонна ойуур хаһаайыстыбатын министерствотын булка уонна бултуур сирдэри харыстааһыҥҥа департамент салайааччытын солбуйааччыта Егор Дьяконов. Егор Анатольевич, үтүө күн. Үтүө күн. Бу соторутааҕыта Өлөөн улууһугар 900-тэн тахса дьиэ кыылын бөрөлөр төгүрүйэннэр оттон хаһаайыстыбалаахтар ытыс соттоһустулар. Онон бу бөрө ахсаанын ааҕыыга уонна бу популяцияны үөрэтиигэ эһиги өттүттэн туох үлэ ыытыллар? Атын бөрө ахсаанын кэпсээтэххэ буоллаҕына, быйылгы учуот түмүгүнэн биһиэхэ ахсааммыт 8 тыһыынча курдук көрүл 8 тыһыынча төбө курдук көстөн турар. Оттон ону таһынан эмиэ анкетно-опросный учет диэн ыытабыт. Онно буоллаҕына үс аҥаар тыһыынча курдук эмиэ примерно ааҕыллан турар. Онтон ити цифраларыттан иһин биир бэйэ-бэйэлэригэр эмиэ хайыыллар, тэҥнэһэллэр. Онуттан основной биһиэхэттэн ити холобура как раз таки Өлөөн районугар эмиэ тыһыынчаттан тахса балтараа тыһыынча кэриҥэ бөрө баара биллэр. Тоҕо диэтэр буоллаҕына киниэнэ как раз таки били Лена-Ольневская популяция дикого северного оленя диэн баар сөп. Ону кини буоллаҕына кини ити популяцияны эмиэ эккирэтэ сылдьан уонна иэнин туох бэйэтин площада улаханынан сибээстээн оттон итиннэ хаам улахан концентрация итиннэ бэлиэтэнэн турар. Өлөөн Анаабыр Мирнэй оройуоннарыгар элбэх, Эдьигээн, Булун оройуоннарыгар уоннаттан эмиэ Уруккаттан били труднодоступный диэххэ били горно-таежный районнар бааллар. Ити Өймөкөөн, Верхоянскай, Томпо, Кэбээйи районнарыгар эмиэ итиннэ били сөптөөх условиялаах үөскүүр буолан итиннэ эмиэ численность элбэх. Бөрөнү бултуур үрдээх уустук, онуттан кэнники сылларга республикаттан иһин көмө оҥоһуллан бөрө төбөтүгэр игин диэн хаччы көрүллэр буолла, онуттан бултаһыы иһин ыытыллар. Примерно сылга 500 чөкө, 600 чөкө төбө сыл аайы бултанар. Оттон государствоттан буллаҕына Саха сирин бюджетыттан субсидия көрүллэр. Манныттан биир бөрөнү бултаабыт буоллахытына уонна заготовительга туттарбыт буоллахытына итиннэ 30 тыһыынча премиялаах. Уоннаттан туоҕар оҕотугар ити туох эмиэ уонча тыһыынча эмиэ премиялаах. Оннуттан ону таһынан эмиэ бу улуустарга эмиэ туһунан бэйэлэрин программаларыгар олоҕураннар эмиэ көмө көрөллөр. Онтон арааһынай буолар суммалара ким эрэ 10 тыһыынча, ким эрэ 20 тыһыынча, ким эрэ бензиннэн көмөлөһөр, итинник курдук эмиэ зависимости бөрө төһө элбэх кинилэргэ хорумдьу таһаарар, онон же кинилэр же көмөлөһөллөр. Отон бултааһын сиринэн сылдьан ыытыллар буолла дии. Булчуттар урукку кэмнэргэ холобура авиация күүскэ туһаныллар этэ, ону таһынан дьаат да баар этэ. Билигин ханнык көрүҥүнэн бултуллар? Билигин булаана основной туох бултуур ньымалара капканынан эбэтэр туһаҕынан бултуллар. Оттон регулирование диэн ааттанар. Онуттан биир ити бу ньыма регулированиеға правильной охоты көҥүллээх Россия үрдүнэн, онтон ону основной бултааһын оннук буолар. Уонна та кэлин эмиэ ити дьон көҕүлээһиннэринэн эмиэ загонная охота диэн, облавная охота диэн эмиэ метод бар. Онон хаайан хаайан бултууллар. Токотон онно эмиэ биир туспа бэйэтэ эмиэ тохтардах, редактордах чыкып, тоҕо диэтэр соответственно били элбэх киһини мунньуохун наада, оннук же бензин наада, холобура андас тэрийэн хайаан бултатар буоллахына. Ото кэнники сылларга хомойуох иһин тыатааҕы ахсаана эмиэ элбээтэ, киһи да сүтүктээх быһылааннар тахсаллар, онно манна бу кырдьаҕас ахсаанын ааҕыы биһи республикаҕа ыытыллар да? Биһиэхэ кырдьаҕас ахсаанын, тыатааҕы ахсаанын сыл аайы ыытабыт. Анкетно-опросный учет диэн буолар. Оттон биһиэнэ биир численностьпут буоллаҕына где-то 19 18 сүүрбэ тыһыынча кэриҥэр маннык турар. Но гынан баран буоллаҕына кэлин биир бэлиэтээһин хайылларынан бэлиэтээһин отон үлэлэр ыытылларынан хайаатахха ысылыктаатахха биһи ахсааммыт биир эһэ ахсаана элбээн иһэрэ бэлиэтэнэр. Сүүрбэ сыллаахха закоммутугар уларыы киирбитэ. Бу как раз таки порядок выдачи, это порядок распределения разрешений эти туйахтаах кыылларга биһиэхэ хаамай были востребованы көрүҥнэр бааллар эти тайах, туртас, чубуку, кулааһа индиби курдук туртас иҥкэннирэр. Отон итинэн сиэрдэтэн буллаҕына Ити 30 бырыһыана бу уопсай общедоступнайдарга көрүллүбүт, общедоступный охотничий бултанар сирдэргэ көрүллүбүт квотатыттан ити булт ресурсаларын харыстааһыҥҥа үлэлэспит дьоннорго, ону тэҥэ буоллаҕына эмиэ ити эһини регулирование кыттыбыт буоллахтарына разрешение внеочередной порядок диэн ол аата быһа ылааһын сразу заявление биэрэллэр уонна конкурска киирсэн холобура баалы улахан буолан кинилэртэн в принципе бу туохха квота эһиги бултааһын сезоҥҥа ылыахтарын сөп. Биһиги министерствобыт быйылгыттан приказ ылынныбыт. Оннуттан лучший медвежатник Республики Саха-Якутия диэн конкурс биллэрээри турабыт. Ол конкурс буоллаҕынаттан биһиэхэ объявлениета тохсунньу ыйыгар тахсыаҕа. Онон оттон биһиги бэйэбит улуустарбытыгар бу регулирование кыттыбыт булчуттарга заявка ылан хомуйаммыт. Мус устар бастакы субуотатын күнүгэр оннотон улахан мероприятиеларга эмиэ бэлиэтиэхпит диэн эмиэ итинник баһаары ылынан олоробут. Дэриэбинэҕэ чугаһаабыт эһэ уонна дьоннор хаста даҕаны көрөн көрбүттэр, баар диэннэр билэллэр, ол эрэн кинини бултаһар көҥүллэммэт дииллэр. Манна көҥүл ылыахтарын наада, эбэтэр бу хаһан эрэ хомойуох иһин хомолтолоох түгэн таҕыстаҕына дуу, дьиэ кыылын тыыттаҕына дуу, биирдэ туоратыахха сөп. Киһиэхэ кутталы үөскэтэр буоллаҕына, эбэтэр бу ну, дьиэ кыылыгар эбэтэр ити бааһына хаһаайыстыба үүтээннэригэр иин кэлбит буоллахтарына, эбэтэр ити фермаларга иин кэлбит буоллахтарына, чугаһаабыт буоллаҕына, ини харазы биһиэхэ тутатына биллэрэн иһэллэр. Оттон быйылгы сылга 344 баһаарыы таҕыста, 600-тэн тахса эһэни бултааһыҥҥа диэн. Оттон буларыҥҥа туох Ону ол ити 600-тэн тахса эһэни бултааһыҥҥа быһаарыы тахсыбытынан 183 эһэ бултанылынна быйыл. Оттон ити быһаарыы буоллаҕына биһиэхэ бу эһэни бултааһыҥҥа оттон эһэни да бултааһыҥҥа, бөрөнү да бултааһыҥҥа 30 күҥҥэ тахсар. Оттон өскөтүн бултаамматах буоллаҕына кини эмиэ уһатыллыан сөп. Эмиэ отучча күҥҥэ. Оннуттан биир туоҕа диэн үчүгэй диэн буллаҕына бу регулированием бултааһыҥҥа разрешениета буллаҕына холобура. Аҥардас боростуой любительскай бултааһыҥҥа 3000 төлүүр буоллаххына, бу разрешение босхо бэриллэр. Быйылгыттан саҥа булчут буолуон баҕалаах дьоннор экзамен туттарар буоллулар. Экзамен тургутук быһыытынан барар уонна төһө ыйытыктаах буоларый, бу экзаменын вопростарын кимнээх оҥороллоруй уонна быйыл төһө киһи экзамен туттаран булчут аатын сүктэ? Саҥа бултанар билиэти ылааччы эбэтэр буллаҕына холобура суут быһаарыытынан бултанар бырааптары былдьаммыт дьоннор кинилэр хаттаан уонна тестирование охот минимум диэн туттарар туттараллар. Сынан бу Россия үрдүнэн 205 вопрос бар бигэргитиллэн турар. Онтон буоллаҕына ити 205 вопростан 100 вопрос кэлэр холобура. Онтон буоллаҕына кини өскөтүн 75 бырыһыныгар 75 бу сөптөөх эппит эппиэккэ эппиттээх буоллаҕына Кини охот минимум тестын ааспыт курдук буолар уонна бултуур билетин ылар бырааптанар. Прием заявления пока биһиэнэ буоллаҕына личный прием ыла олоробут. Ол аата буоллаҕына манна куоракка департамент охоты бэйэбит ыла олоробут. Улуустарга буоллаҕына инспекциялар, комитеттар тута олороллор заявлениелары. Онотон быйылгаттан бу балаҕан ыйыттан туйахтаах кыылларга уонна эһэни бултааһыҥҥа эмиэ саҥа бэрээдэк киирдэ. Ол бэрээдэккэ туйахтаах кыыл уонна эһэни бултуур болдьох ити 30 күҥҥэ күн иһинэн быһыллар диэн буолла дии. Ити туһунан аһа кэпсиэн да. Туйахтаах кыылларга уонна эһэни бултааһыҥҥа туох 30 күнтэн элбэх элбэҕи уһуннук бултуохтааххын диэн уонна икки временной непрерывный период диэн баар буолуохтаах болдьох. Онтон ити болдьоҕун кини бэйэтэ быһаарар, холобура биир да гыныан сөп, эбэтэр икки икки да араарыан сөп, холобура 15 хонук. Өскөтүн бу квотатын туһамматах буоллаҕына, кини хаттаан кэлэн заявление суруйан эмиэ уһатыан сөп. Махтанабын, санатабын бүгүҥҥү биэрибитигэр булка уонна бултуур сирдэри харыстааһыҥҥа департамент салайааччытын солбуйааччы Егор Дьяконов ыалдьыттаата. Эһиги күнтэн күн биэрини көрөҕүт, биэрини салгыбын. Кылы саҕар кырыымпа. Кэбээйи улуһун сиитэтиттэн төрүттээх маастар Петр Новгородов айар быыстапката Саха сирин норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлигэр турда. Петр Петрович кырыымпа оҥоһуутун абылаҥнаах эйгэтигэр 2024 сыллаахтан киирбитэ. Кини Руслан Габышев, Василий Тимофеев курдук ааттаах-суоллаах кырыымпа маастардарыгар уһуйуллубута. Бастакы кэлим мастан кылыһах кырыымпатын Василий Тимофеев маастар-кылааһыгар оҥорбута. Петр Новгородов кырыымпаһыттар истэригэр туспа айар суоллаах, ураты буочардаах маастарынан биллэр. Быыстапкаҕа кини уонтан тахса үлэтэ турда. Сүрүн миэстэни уонна дьон-сэргэ биһирэбилин, болҕомтотун сыалыһар тириититтэн оҥоһуллубут кырыымпата ылла. Петр Петрович ис дьыала органнарын бэтэрээнэ, Российскай Федерация ис дьыалаҕа министиэристибэтин милиция туйгуна, Москва уһаныы сатабылын эһэтиттэн, Аҕа дойду улуу сэриитин бэтэрээнэ Ермолаев Герасим Саввичны иҥэриммитэ, Биллэр маастардарбыт Руслан Габышев уонна Василий Тимофеев үлэлэринэн үөрэппитэ. И Тимофеев салалтатынан маастар-кылаас ылан, маҥнайгы кылыһах кырыымпатын оҥорбута. Маннык тэрээһиннэр олус наадалаахтар. Биһи түмэл буоларбыт быһыытынан маастардар кытары үлэбит, бу быыстапкалаан дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатарбыт, сыанабылга таһаарарбыт олус наадалаах буоллаҕа дии. Былырыын туохха первый республиканскай күрэх буола турар этэ. Туохха строительный рынокка. Онно алҕаска киирэн сылдьан көрбүтүм. Онно ол тыаһаталлар этэ. Кимнээр оҥороллор, ким эрэ тыаһатар. Ону көрөн баран дьон оҥорорун тон оҥорон көрүөм диэммин онтон саҕалаабытым чэ. Процесска киирэммин ити тугун уларытыаха диэн балык тириитин истибитим, оттон балык тириитинэн оҥороллор диэн. Ону ити туох Бастаан сордоҥ тириитинэн оҥорбутум, иккиспин туран сыалыһар тириитинэн оҥорбутум. Манна былырыын иккис республиканскай күрэххэ сыалыһар тириитинэн оҥорбутум. Тирии туох бу температураны, сииги, влажноһы сүрдээҕин чувствуйдуур диэн этэллэр. Онон наар кураанах эргэллэхтаах тирии, тирии материал үксэ кураанах Маннык бэйэтин тугар диэх курдук температуратыгар уонна влажноһыгар сөптөөх буолуохтаах. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Уот Дьулустаан сериала ТФ регион бүтүн Россиятааҕы телевизионнай күрэххэ бастыҥ оонньуулаах сериал номинацияҕа кыайда. Сүрбэ төгүлтүс конкурс лауреаттарын Ярославль куоракка Федор Волков аатынан драматическай театрга наҕараадалаатылар. Уот Дьулустаан сериалга сүрбэһи сүүйэ революция иннинээҕи сылларгар саха норуотун олоҕо-дьаһаҕа көстөр. Киинэ саха суруйааччыта Валентина Гаврильева айымньытыгар олоҕурар, Үрдүкү наҕарааданы продюсер Макар Кожухов биһиги ханаалбыт генеральнай директора Олег Марковка уонна сценарий ааптара Катерина Григорьева Кэрэмэ Сыдьаайга туттарда. То, что мы видели, это удивительно трудная работа, потому что создать жизнь Якутии начала 20-го столетия довольно сложно. И, конечно же, тот эмоциональный накал, который есть в этой картине, замечательные актерские работы, красота Якутского края. Все это заставляет только восхищаться. Я вас сердечно поздравляю с этой наградой. Биэс сыл иһигэр үһүс Орфей. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания өссө төгүл бүтүн республиканы айар кыайыытынан үөртэ. Уот Дьулустаан киинэ бу саас экраҥҥа тахсан үгүс көрөөччү болҕомтотун туппута уонна сэҥээриитин ылбыта. Валентина Гаврильева сэһэнигэр олоҕуран Катерина Григорьева Кэрэмэс Сыдьаай сценарийынан Елена Эверстова режиссердаан устубута. Манна даҕатан эттэххэ, режиссер Елена Эверстова бу иккис ТЭФИта буолар. Бу иннинэ кини режиссердаабыт Харчы киинэтэ эмиэ телевидение эйгэтигэр биир сүрүн бастыҥ ТЭФИ күрэҕин кыайыылааҕа буолбута. Номинация тэринэрин аны дьэ билигин нууччалыы хаҥарар эппин диэбитигэр уже билиннэ. Ол аата биһи сир албыт кайда диэн. Аха, ону киһи буолла дии, маны кып-кыратык бэбэр маны Ой, молодцы, индиевин диэн курдук. Аа, кэлбитим. Элбэх маннык туох кэллэ диэххэ нууччалыы эттэххэ предложение үлэттинэн уонна дьон-сэргэ наһаа үчүгэйдик ылыммыт, онно миигин көрдөхтөрүнэ иин ыллыыллар, иин хорохто. Наһаа үөрбүтүм, хасыр далтаа турбутум олох поздравление баа кэлбит этэ, вот Дьулустаан диэн группабытыгар олох итэҕэйбэтэҕим тыы, олох тыафилар диэн наһаа үчүгэйдик. Кэлэр нэдиэлэттэн Саха телевидениетын ханаалыгар Иччитэх сир диэн саҥа сериал тахсыаҕа. Дана Сарт сценария Марина Барашкова туруорааччы режиссер. Сериалга куорат оҕото хаһан да харахтаабатах дэриэбинэтигэр тиийэн иччитэх дьиэҕэ олохсуйарыттан саҕаланыаҕа. Сиһилии саҥа сериал кистэлэҥнэрин Камила Михайлова сэгэтэн көрдө. Саха телевидениетыгар бастакы мистическай жанрдаах элбэх сериялаах киинэ. Иччитэх дьиэ сериал аныгыскы нэдиэлэттэн көстөн саҕалыаҕа. Режиссер Марина Барашкова, сценарист Сардана Сивцева, Дана Сарт. Аата дэтэрин курдук, бу киинэ ис хоһооно хас да суолталаах буолуон сөп. Дьон бары иччилээх дьиэ диэн ылар, туох эрэ абааһыны кэтэһэллэр. Ол да буоллар, оттон иччитэх дьиэ диэн дьон олорботоҕо ырааппыт дьиэтэ диэн буолар. Сериалга эдэр суруйааччы уол бастакы кинигэтин суруйаары, ыраах дэриэбинэҕэ тиийэн иччитэх дьиэҕэ олохсуйар. Кини ол онно араас күчүмэҕэйдэри көрсүөҕэ. Дьэ, дьиэбит истиэнэлэрэ тугу кэпсиэхтэрэй, бу куорат уола онно баран олохсуйар, ол онно дьэ, оттон бииртэн биир интэриэһинэй түгэн тахсан иһиэҕэ диэн эрэнэрэбит. Сериалга саҥа дьоруойдар, эдэр артыыстар көстүөхтэрэ. Сүрүн оруолга культура, ускуустуба колледжын устудьуоннара оонньоотулар. Киинэни киэргэтэр Зоя обраһын Саргылаана Чымыева толорор. Мин сериалга уһулларбын уруккатын баҕарар этим. Онно кастиҥҥа заявка ыппытым, ол онон көрөн ыҥырбыттара. Уруйааччы уол туһунан дии, аны буоллаҕына ол уол воображениетыгар Зояны олох оннук атын баайдык көрөр. Уолга иһин туох оҕустук влияйдыыр диэххэ сөп. Куһаҕан оҕустук. Иччилээх дьиэ сериал сэтинньи сүрбэ түөрт күнүттэн НВК Саха каналга киэһэ 9 чаастан көстүөҕэ. Камила Михайлова, Иван Сорокоумов, Дьокуускай. Билигин халлаан төһө да сылааһын иһин метеорологтар өссө да тымныылар түһүөхтэрэ дииллэр. Ол курдук ахсынньы иккис аҥарыттан тохсунньу бастакы аҥарыгар диэри тоһуттар тымныылар түһүөхтэрэ диэн Россия гидрометео киинэ иһитиннэрэр. Кулун тутар ый былырыҥҥытааҕар сылаас буолара күүтүллэр, ол эрэн саас эрдэлээбэт диэн сабаҕалыыллар. Онтон сэтинньи 21 күнүгэр тымныы оҕуһун муоһа сытыыланна. Онон тымныылар чахчы түһүөхтэрэ турдаҕа. Тымныы оҕуһун муоһун туһунан Москватааҕы устар бөлөхпүт корреспондена Айсена Бурнашова Россиятааҕы гидрометеорология киинин экспердэригэр иһитиннэрдэ. Бу саха норуотун сотуллубат чахчыта, баай мифологията үйэттэн үйэҕэ бэриллэн кэлбит биһиги тымныыбыт халандаарын чахчытын наука үлэһиттэрэ бэрт соһуйа иһиттилэр. В Якутии есть легенда о быке холода. Например, вот 14 октября в Покров день бык выходит из океана. 8 ноября у быка отрастает первый рог, начинаются уже такие устойчивые холода. 21 ноября кончик рога заостряется, морозы усиливаются. Ну, вы как к такому календарю относитесь? Ну вот мы увидели совпадение. Того, Значит, что, работает? Получается, работает, да, то, что говорят метеорологи, и то, что отмечено очень точно в народном календаре. Естественно, эти даты немножечко смещаются. У вас речь может идти там о двух, ну максимум о трех днях. Ааһан эрэр нэдиэлэ сүрүн сонуннарын бэлиэ түгэннэрин сырдатыбыт студияҕа Александра Хлопкова үлэлээтим. Биэриини түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун, чэгиэн сылдьыҥ.